kau hutul tu siamu di debata Jehovah amanai pargugu na suhat ulusani di simai bana payundak segot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugut lagi ni halak nong mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigema lagu puji-pujian sian kor ama HKBP Serpong.
Tabi gema tikting nong masa dohot nanaing si pamasaota di bagasan nasa mingguan. Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguo di bagas joro dohot napatupahon parmingguon di bagas Taganub marsada-sada. Laos huhutma pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni Huria namarulang tahun ari hatutubu dohot namarulang tahun parsaripeon di di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Goar ni mingguta ima minggu dung 14 dung Trinitatis. Mingguon tanggal 10 September 2022 masuk mahita tu minggu pas 14 dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasitolu sadaun ni debata ama anak dohotodi porbadia. Topik ni mingguta ima dipatibul debatado akka nadangol. Tuhan menegakkan orang yang hina. Ruas napidda mamuka sadarion minggu tanggal 10 September 2022 keluarga John Christopher Nainggolan inang Reni Rebecca Magdalena Borusi Majutak. Ruas natar surat di nomor register 0653 Wik Ebenezer dang betar surat nasida ruas ni HKBP Serpong alanunga pidatu HKBP Medan Denai Resort Sukarame Distrik 10 Medan Aceh. Pangebation ni Korama HKBP Taman Cisau sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 di parmingguon pukul 8 dohot pukul 10.30 rodo mangibati huriata ima kor ama HKBP Cisau naniuluhon ni inang padita Herta Manik pangebationon laos mangido pangurupion sian HKBP Serpong laho patupahon fasilitas pakkobasion di HKBP Cisau. Hobartusi digano parmingguon sadarion tapatu pado papungu pelean 2 hali. Pelean adorang jamita tuhuria dohot pusat jala pelean dung jamita di papungu tu HKBP Cisau. Saunari tabegema jolo hatorangan sian HKBP Cisau. Shalom. Horas madita saluhuna. Parjolo moliati dohita tua mata Tuhan Yesus Kristus. Sialai pas dohita boy rapak sadarion ima di parmingguta di siang harion. Moliati ma tutu di pasat tami tu amang pendeta tu parhalado nang sude ruas ni huriata KBP Serpong. Amang nami do ina nami nang sudia kana poso bulung muse. Alana di pangadilan muna dilihat kamu kesempatan tuh hamisian HKBP Cisau lau rapak kita marminggu di bagasan sadarion. Songon dia rorona memang songon nang tadi bikin akin gititing rodo hamisian HKBP Cisau melalui korama napatupahon lagu puji-pujian dalam rangka pangebation nami di pencarian dana untuk pembangunan. Sebagian dari poin-poin ini pembangunan nami ima berupa partisi pembatas untuk sekolah minggu. Dasar nahu baik kami memang songoni alana kebutuhan sangat mendesak. Songona taberen nak dimonitor naung di visualisasi di baen bahwa anak-anak sekolah minggu terbagi dari 3 horong. Yaitu horong sada, horong 2, horong tulu, dadana memet, kelas sada 2 tulu, opak 5 onom. Jadi bolo pada saat dilakukan kebaktian sekolah minggu untuk paling gat kalaki asa fokus untuk kebaktian terpaksa do ikut dengga benona partisipasi sebagai pembatas anong seberisik kalaki nasida lau mabegi jamita manang pelayanan di guru sekolah minggu sekaligus membantu guru sekolah minggu dalam pelayanan. Tari nemusena alana sampai mendesak kubaik kami songoni untuk segera direalisasikan gudang dong muse
anak sekolah minggu tahun nuang di dalam pendidikan sekolah anak dan adong guru agama Kristen. Ima sada kendala na adong tadapi nuang dalam pembenahan iman sejak dini kepada anak-anak kecil, anak sekolah minggu. Tarlu mobe songon aku sendiri, tulu halak dapat doa pelajar sekolah minggu. Ale bolo hubereng songon di gereja na tapatu pasonari. Ada beberapa anak SD negeri daerah Cisauk tidak mendapat pendidikan agama di sekolahna. Jadi songon hahuranga do dihita memang bolo sampai halaki dang dapat pengajaran di sekolah. HP di sekolah minggu pedang dapat halaki belajar do dengan. Jadi perlu do pasatami tuhita sudena panguripion nami do toru ni rohanami mangido panguripion sakita ruas ni HKBP Serpong. Di pasu-pasu Tuhan mahita sudena anggia boy berbagi untuk melaksanakan realisasi daripada pembangunan partisi ni HKBP Cisauk. Perlu pasahata memang aku sendiri sebagai ketua panitia HKBP Cisauk, salah satu poin na sonari hupasatami dalam pencarian dana adalah untuk partisi. Meskipun poin-poin yang lain tidak harus sampaikan sini, alai omma poin na paling urgent untuk realisasi kami dalam waktu cepat. Songon nata bereng dimonitor sangat-sangat dibutuhkan untuk dilaksanakan secepatnya. Di bereng musim songo perkembangan nadong di sekitar HKBP Cisauk yang bertetangga dengan gereja HKBP Cisauk, agama di tangga terkait mohon maaf dengan pesantren segitu luar biasanya berkembang. Kenapa kita HKBP Cisauk untuk memfasilitasi sekolah minggu agak lambat? Jadi omma pangidon nami dok toruni rohanami sanggia ma tutu harap rohanami burjuni rohamuna di haroronami satikion marhite korama asa untuk berbagi hita untuk membantu kami sian HKBP Cisauk demi kenyamanan dan generasi penerus kita anak-anak sekolah minggu untuk kedepannya. Puji Tuhan, mulai hati mari hita saluna songonoma bentuk ni visualisasi na adong di sekolah minggu HPCC Cisauk saunari. Mulai hati badi hita saluna sebelum ni boladong pe di orang nami na orang lebih kami minta maaf sian HKBP Cisauk. Mulai hati mari hita saluna puji Tuhan, Tuhan Yesus memberkati. Tauduti tiktikta, tikting na paopaton. HKBP Serpong Pos Parmingguon Bintaro. Hobar tu haputusan rapot perhalado di sermon na di hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022 nunga di Jalo Pos Parmingguon Bintaro gabe mariduk tu HKBP Serpong. Hobar tu si Guarna Ima HKBP Serpong Pos Parmingguon Bintaro. Parmingguon Parjolo di Patupa di hari Minggu tanggal 25 September 2022 pukul 7.30 WIB. Dibagas ni keluarga situa April Hasibuan Inang Boru Situkir. Pangebation Home Paropuan HKBP Serpong tu HKBP Taman Adiasa. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 Kor Home Paropuan HKBP Serpong Patupa Pangebation Holong tu HKBP Taman Adiasa. Laos mangalusi gokon peresmian rumah dinas padita ni HKBP Taman Adiasa. Pangebationon diuluhon amang padita Robert Hutapea. Nama kobasi gabe parjamita. Parjamita kulonom dohot parmingguon remaja pukul 10.30 WIB dihobasi inang pendeta Hertamanik.
Nasida ima uluan ni HKBP Cisauk, Resort Serpong. Parjamita di permingguan pukul 8 dohot pukul 10.30, ima pendeta Jau Dolok Saribu, Padita Pasiun HKBP na tinggal di Bekasi. Pagkobasion pertangyangan wik. Parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganupwik asa dihaburjuhon madohoti pertangyangan wik. Songonon ma hatotuon partikian ni pertangyangan di ganupwik na dibuka pukul 20 wik. Na parjolo di hari Rabu tanggal 21 September 2022 di wik Ebenezer. Dohot di wik Philadelphia. Di Patupa, Pajupang Bohi, dohot tuan rumah. Keluarga Firman Sihani ng Teodora Aritonang na Majabui. Keluarga Sabam Sumihar Siaturi inang Veronica Maria Siringo-Ringo. Keluarga Danner Leonardo Lubban Tobing inang Parohon Sinaga. Kamis tanggal 22 September 2022 di Wik Jerusalem, dohot di Wik Sion. Seminar NHKBP Serpong di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 pukul 10 siawit. Naposo bulong HKBP Serpong naing patupa seminar marhite tema Quarter Life Crisis. Pembicara ima inang Sandra Sitompul. Seminaron dipatupa di ruang sermon gereja HKBP Serpong. Hobartusi, pinangido matusude na poso bulong HKBP Serpong asaria maro madohoti seminari. Tuaka na poso bulong nanaing mendaftar manang manukun do mutu informasi na dumasip marhite panitia Noviana di nomor 0812 190 12655 dohot Mariana di 0878 79542171. Kor Gabungan HKBP Serpong. Kor Gabungan na disakapi marhite seksi musik HKBP Serpong. Mangotang sude horongama paropuan dohot na poso bulong asamarsada ni roha pasauton Kor Gabunganon. Jadwal latihan kor ima ganup ari Senen. Dimulai pukul 10 sia 30 wib. Tuaka na margiot ni roha asa di pasuraton madirina marhite pengurus Kor Gabungan ima amang calon sintua jungjungan hutagaol di nomor 0811 852 682. Manang Daniel Simajuntak di nomor 0811 8254 094. Program pembekalan pelatihan penyampaian Injil. Program pembekalan pelatihan penyampaian Injil nunga dimulai na di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 pukul 8 WIB. Jala ditutup di tanggal 15 Oktober 2022. Pelatihan pekabaran Injilon dibuhay marhite pertangyangan na niuluhon niamang padita Robert Hutapea. Jojo persidohot manupahi renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Domu tuna patuluson visi HKBP gabe pasu-pasu tu sadok portibion. HKBP Serpong patuduhon ulaon di renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Rencana anggaran godangna 250 juta rupiah. Domutusi dipangido huriat tama asa sude ruas ni HKBP Serpong parsidohot manupahi jalamanggohi dana tu biaya perbaikan ni gedungon. Tupak boima di transfer tu rekening gereja HKBP Serpong rekening bank nomor 2 sada pitu 4435 sada 5 sada Maybank cabang Alam Sutra Serpong. Atas nama Huria Kristen Batak Protestan, jala di patuduhon ma bukti transfer tu situa wik nabe manang tu bendahara ni Huriatta. Pesta perheheon Sekolah Minggu HKBP Serpong. Sekolah Minggu HKBP Serpong naing patupa acara pesta perheheon Sekolah Minggu tahun 2022. Marhite tema Sehati untuk Bangkit. Jala subtema anak sekolah minggu dan guru sekolah minggu HKBP Serpong bersehati dan lebih bersemangat untuk bersekutu beribadah kepada Tuhan. Rangkaian pakobasion menuju puncak pesta parheheonon mulai minggu di tanggal 10 September sahatu tanggal 2 Oktober 2022. Puncak acara pesta parheheonon patupao di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022
pukul 13 sahat rodi pukul 10 wib. Hobar tu ulaw non, di patupa seksi sekolah minggu do bazar buah dan makanan anak di hari Minggu tanggal 10 lalu tanggal 25 September dohot di tanggal 2 Oktober 2022. Sidung permingguan pukul lalu dohot 10.30 wib. Detail na dumasip boima di jaha di tikting naung di sagihon huriata dohot seksi sekolah minggu. Mangido tu sudeya na kota sekolah minggu HKBP Serpong madohoti rangkaian acara sahat rodi puncak pesta parheheon sekolah minggu. Anggiat ma sude pakobasionon patoguhon haporsiaon ni anak sekolah minggu tu Tuhan Yesus. Marmulia magoar ni tuhata marhite ulaunon. Retreat dan pelatihan pendamping remaja atau PDR. Pendamping remaja HKBP Serpong naing patupa retreat dan pelatihan di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 24-25 September 2022 maringanan di Villa Bukit Pinus Pancawati. Tema ulaunon ima bersatu melayani dalam kasih. Efesus 4 ayat 11 sahat rodi ayat 10. Boy mata jaha hatorangan nau mapit ditikting nau disagihon marhite wea group. Saunari tabegema hatorangan ni tim rencana strategis HKBP Serpong. Horas Hamanginang, Amanginang dan seluruh jemaat yang kami kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya Situa Kimron Manik, salah satu anggota tim kerja penyusunan rencana strategis HKBP Serpong, memohon waktu Amang dan Inang untuk mendengarkan penjelasan tentang survei persepsi jemaat yang akan kita laksanakan di gereja kita. Pada saat ini, Parhalado HKBP Serpong tengah mempersiapkan penyusunan rencana strategis HKBP Serpong yang akan menjadi panduan dalam membangun program-program HKBP Serpong untuk tahun-tahun yang akan datang. Untuk itu, Parhalado HKBP Serpong melalui tim kerja telah mempersiapkan survei persepsi jemaat yang akan menjadi salah satu masukan penting dalam menyusun rencana strategis tersebut. Kami memohon agar seluruh jemaat berpartisipasi dalam mengisi survei persepsi jemaat yang dilaksanakan mulai hari ini, Minggu 18 September sampai dengan 30 September 2022. Survei persepsi jemaat ini dimaksudkan untuk mengukur kualitas pelayanan HKBP Serpong pada saat ini dalam bidang-bidang koinonia, marturia, diakonia, dan parartaon atau penata layanan. Dengan mengetahui kinerja kita pada saat ini, akan membantu kita untuk membangun rencana strategis untuk meningkatkan pelayanan kita ke depan. Termasuklah di sana bagaimana meningkatkan pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu, anak-anak remaja dan naposo, pendidikan dan kesehatan, dan lain-lain. Tautan dan QR Code untuk mengakses survei persepsi jemaat ini dapat dilihat di warta jemaat yang dibagikan baik melalui WA grup masing-masing dan WA HKBP Serpong. Tautan dan QR Code juga tersedia dalam bentuk selebaran di tempat duduk masing-masing dalam kebaktian ini. Jadi kalau ada yang mendapat kertas ini jangan dibuang, dibawa ke rumah, nanti di-scan untuk diisi. Kami persilakan jemaat untuk membawa selebaran tersebut pulang. Di dalam mengisi survei tersebut kami mohon Amang dan Inang meluangkan waktu sekitar 30 menit. Kami ulang 30 menit. Jangan sampai 30 menit ini terlewatkan, sementara kita bisa menghabiskan waktu berjam-jam untuk menonton TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, dan lain-lain. Demikian Amang Inang, kami dari Parhalado HKBP Serpong mengucapkan terima kasih atas kerjasama dan dukungan Amang Inang. Horas. Tapasada ma rohata martangiang mahita. Puji-pujian mardongan ha mauliateon husub bahor rohanami tuadopanmu aleyamang.
Di pangaramotion mo dohot di sa sudi denggan ni basam natoktong mangaramoti jala mamasumasu ngolunami. Goklas ni roha hami nuaeng marpungu di bagas jorom di arianon. Rap mamuji pasangap guar muhuhut pasahat ton tangiang elehelek nami tuha moraon mi. Di saluhut ruas ni huriam di HKBP serpongon sian namenek sahat rodi namatua. Sude makalason balga ni holong mi. Di akka keluarga ganup di pasu-pasuho akka naniula ni tangan nami. Ianakon na marsikola dohot na karejo di na jonok nang daw siyan hami na tua-tua na toktong di bagasan pangaramotion mo. Na mga luluy par karejoan na sa jupangan ma di patulus asiniroham. Ianakon namin naong tukla homardongan saripe pasauton mumaho bartulo mo ni roham. Natua-tua namin na jonok dohot na daw toktong di bagasan pangaramotion ni tangan mo. Ajari hami toktong manada di sude pasupasum naong hujalo hami. Toktok kami sa tiya jala marbengit mangulahon ulaon nami tuna hinalomohon ni roham. Nang diruas mo na tongod dope di bagasan par sahiton, tuksian hodo amang ro pangurupiyon dohot hamamalum. Hipas akka na marsahit, margogo ma akka nagale, marlas ni roha akka na marsak, mapakirimon akka na madele. Lam tutuguna ma niyan haporsyaon nami, tukpe ma sa akka hamaolon dingolo nami, lambenget jala toktong marhaporusan tua siniroham, ay sa guru di hodo sa sude na sa gulmit ni ngolo nami. Huriam HKBP Cisauk naro mangibati huriam tu HKBP serpongon dinalaho patubegehon edde puji-pujian huhut mangido pangurupion dipakeho jala di pararhodo Tuhan tung manangi sepesian hami lahobohi para ratto dohot pahebakkon harajaon mi. Di sude pakobasion ni huriam marturia diakonia koinonia nahu patupahami boi ma mardala dohot uli jala denggan marsangap guar mudi parulaan nami. Sude hami naposom parhaladom nang ruas mupe taruli las niroha. Unang marnalo janian hami patupahon nakanauli dohot na denggani. Alay naeng masay toktong marsigorgor hami siyan sude gogonami parbinotuan nami dohot akka sinadongan nami laho pararaton harajaon mo. Lamrarat jalalam tari partugudang jolma parbue ni pakobasyon nami. Partangyangan na di patupan ni huriam tu sude ruas toktong tiroy hami akka parhaladom dohot ruas. Asa buka jalaringgas rohanami lao maddohotisa. Tarida manian dinaong lamtang haporsyaon nami. Dinaolo hami mga lehot tiki dohot gogo nami. Dinarap marsaor dohot dongan nasawik. Laho mamuji pasangap guar muhuhut dohot manangihon hatam. Ajari hami asalam malo hami marparhaseang tiki nami. Bangso dohot negara nami o petoktong dobuanon nami ditangyang nami tuadopan mo. Asa lehonom mo toktong hadisuhon dohot parbinotoan tu sude pimpinan pemerintahan dinalaho mangulahon sude ulaon na. Asa hobar tulomo ni roham jalabiyar mararupon Jahoba. Asa tarpatupan ni nasida hatigoran dohot hasitongan tu sude lapisan masyarakat tercipta ma keadilan dohot kesejahteraan. Tangiang nami tu sude na posom na pinilit mo na makobasi di sude huriam HKBP ajari tiroi Tuhan parbisuhi di na mangulahon na kapakobasyon na lehon hahipason hagugoon dohot las ni roha pargugoy na sida mangalo hisap-hisap ni daging hapor tibion dao kamara dao dohot bada pangiburuhon dohot kapakata hatayon alay naeng manian marsada ni roha mardame-dame dinalaho pauli-ulihon huriami diakana humurang dope asalam tudinggan na jala tudiposna. Nang diamang padita nami na makobasi di uriam HKBP Serpong, padita Robert Hutapea, padita Hotma Pasaribu, padita Rajiun Nababan, pendeta Calvin Opusunggu Ramoti,
pasu-pasu dohot sude keluargana, tuk sude di parngoluon ni nasida, di patupa asi ni roham. Tod di porbadia na toktong mga rajay roha ng pikiran nasida, marhagogoon mardongan las ni roha, dinalaho pasahaton hasitongan ni hatam. Tabari, tabatiki, semakin luar biasa. Di amang pandita nami, amang pendeta J.A.U. Dolok Saribu, nalaho pasahaton hatam di parmingguon arianon, mauliate Tuhan di pasu-pasumi, di hahipason, di semangat dohot dilas ni rohana, natotong masihol nasida mabaritahon barita haluaon. Toktong matuhan ramoti jala pasu-pasu dohot sude keluarga niamang padita namion. Nang tuhami pe dinalaho ubege sa hatami, lehon pangatusion, jala lopokkon bagas turohanami, asasuan jala marparbuwe hatami dingolu nami, unang masay holan na ubege sa hami, alay naeng matarida di parngoluon nami si ganupari. Onma aleyamang nabasa puji-pujian nami, dohot tangiang elehelik nami, nang husobahok kami tuadopanmu, tangihon ma aleyamang, jalo ma, pasahat matuhami, hobar tulomo ni roham. Di bagasan Jesus Kristus, martangiang hami tuho. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian korama pakabipe sisau.
Tapasahat ma peliata tutuhatta di bagasan lasniroha, maridehita sian edeta nomor 504 mamuka sian ayat sada. Lasmaro hatta di Tuhatta di baba, Lasmaro hatta di Tuhatta di baba, Lasmaro hatta di Tuhatta di Sirohado Jehovah dipakai, para sirohado Jehovah dipakai, para sirohado Jehovah dipakai, para sirohado dipakai. Sado Tuhan tadi, bagaikan basado Tuhan tadi, basado Tuhan tadi, bagaikan basado bata saor tuhita, dami de bata saor tuhita,
sahur sebagai dapat memberitahu. Lagi ternyata. Roh tadi Tuhan tadi kata, roh tadi Tuhan tadi kata, roh tadi Tuhan tadi kata, para roh di hati Sirohado Jehovah di bapa, para Sirohado Jehovah di bapa, para Sirohado Jehovah di bapa, para Sirohado hitao. Sado Tuhan tadekata, pertinggan basado Tuhan tadekata, pertinggan basado Tuhan tadekata, pertinggan bersama nang hitau. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na manggohi, manugu-nugu, mamudai, mangaramoti, ate-ate, roha do pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuhuria na hinaholongan ni Tuhata. Tajaha majuluhatan di debata dihita di permingguata minggu pasapluapat todung Trinitatis. Apala diariano. Imana tersurat di Psalm 110 mamukasian ayat sada satu ayat sia. Tajaha ma marsikat soring. Tikting madokon mamuji debata. Haleluya. Mamuji mahamu aliak kanaposo ni Jehovah. Puji hamu magoar ni Jehovah. Sian habicaran ni mataniari rodi hasudutan nado si pujion goar ni Jehovah. Tungi semasongod Jehovah de batata. Tibo iba na marhabangsa. Iba na pahehehon name metsian orbuk. Di pati buldo na pugusisian gabbo. Iba na paiyan parupuan na hol di jabu. Gabi ina nalas roha mida akanak na. Haleluya. Imasahat na. Hamuhuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tauji majolo mga tusi edde huria na tajahanakin.
Edde huria do Mazmur. Tauji majolo mangatusi isi ni edde huria i. Jala do lapatan na tungulutan waim. Lapatan ni edde odihita. Na perjolo ia edde pesalmen non mana didokon na Mazmur Mesir. Ima edde puji-pujian na merperdumua tu Mesir. Mazmur Mesir. Ima Mazmur Haleluya. Edde puji-pujian tu Jehovah. Mulai siap bidu 110 tolu 111 mana didokon na edde manang pesalmen Haleluya. Dia hon huria don molo ditiki pesta Paskah. Dungi dia hon huriai di Jabunabe ditiki Paskah mai. Pesalmen 110 tolu 114. Dia dehom mau dijabu akar ruas ni huriai mangedehonon itiki somangat dope lau mangam ma nasida idehonon jala pesalmen 115 111 dia dehom mai duksidung mangan ma dia dehon nasidon ditiki pesta Paskah doh ditiki pesta parlape-lapean hari raya pondok imau. Jala hamwa kadongan ia edeon namar haroroa don sian puda hapor seaon ni hala Israel. Isini puda hapor seaon ni hala Israel sian ido tubuh edeon mar haroroa ni mana. Dia mei imana tersurat di 5 Musa biduonomi. 5 Musa biduonom mulai sian ayat 20 mai. Usaha madihitada ido haroroan nedeon. 5 Musa bidu onom mulai sian ayat 21 ayat 25. Ido haroroan nedeon. Ido poda haporsiaon ni halak Israel. Dia mai ber kita mai poda haporsiaonon. Tung sura suku-sukunon ni anakmu hosogot songonon. Dia do permulaan ni akka penidangion. Aturan dohot akan natinonahon ni Jehovah de batami tuho. Jadi dohonommu matu anakmu. Hatuban ni si parao do hamina julu di Mesir. Gabi ditugi hot Jehovah hami ruar siya Mesir marhite siat tangan nagugu. Jala di bait Jehovah do tadda dohot halongangan akan nabulun. Jala narahat di Mesir tu si parao dohot tu sadok isi ni bagasna dia do panami. Alayan ko hami ditugi honibana do ruar siya ni. Asabuanon na hami masuk jala leonon na tu hami tano naong niwarihon na tu punami. Alani ubed dito na hod Jehovah ujui tu hami ulahonon nami sudah kau humon merhabiarat tu Jehovah de batanami asa merhasonangak kami ari-ari jala tok-tok kami panguluon na songon na adar sadarion majadi hati gorad doi huhut di hami moluhuri koti hami mangulahon sadok na niadopan ni Jehovah de batatay songoni nauk tinonahon na tu hami. Odo poda haporsiaon ni Israel. Sahat tu sonarion. Jadi patiatud do itu generasi muda. Jala ido nilai di nasida. Nilai na dokonda dak puten nilai. Ahado nilai-nilai lapatanna sesuatu yang dianggap paling mulia dan luhur. Ido nilai. Sesuatu yang dianggap paling mulia dan luhur dan harus diwariskan kepada generasi muda. Melodak tanggap paling mulia dan luhur dan nilai guari.
molodang diwariskan dang nilai guari. Daw. Jadi suatu tapikir molo nilai imak kana ni jamita homai di PA di diskusi dang nilai. Harus dianggap paling mulia dan luhur. Diwariskan kepada generasi muda. Dan jika ada yang melanggar, kita bisa gelisah dan marah. Itu toh. Jadi molo au mengalanggar muruk, molo rikot si mate-mate, itu itu kalahi. Songon parupuan natar gobangi, nangi dangguri doh batu buat tu Yesus dangi. Ala nilai do ikon idangguri doh mat batu. Ditu hasima Yesus melanggar nilai, ala niko dipersilakan dibunuh. Jadi songon itu. Jadi hamu kadongan sudah kapatihi diwariskan mai tu generasi muda cerita ipe. Jala ho partusima edeon. Jadi tersongok kita di rupani molo di Batak Toba ahado nilai tehe. Adat itu nilai. Agama bisa dilanggar asal diperbolehkan adat. Itu tongang go di Toba. Alayang go di selatan, di Madailing, di Natal, Sipirok, agama do nilai. Adat bisa dilanggar asal diperbolehkan agama. Jadi siregar tu siregar buido kawin. Ala diperbolehkan agama, dia main bolu nunga 5 sudut. Tersongon Mister Syarifuddin Harahap. Dengi, ay buru Harahap bu inat tajabuni ma Perdana Menteri Indonesia na perjulu. Itu dah. Silopiadoi alai gabe situa doi di Karnolong na Zulu. Mister Syarifuddin Harahap. Buasa bui mana berburu Harahap? Alai tikisilo mana? Agama. Adat bisa dilanggar asalkan diperbolehkan agama. Jadi tersongoni itu ya tong. Jadi mulai HKBP boido langgaron aturan ni huria. Bamulori kok manopoti muse itu tong. Itu anggo gitu. Jadi on de huria don. Songo dia de huria. Adonggo nilai-nilai ni huria. Adonggo aturan ni huria. Molo di hita, molo di HKBP edde, nasa edde ni HKBP. Kan tayo do nakin edde tay kan. So sudah pauti maridde tatong jago kan. Song leader tapi musi tabu. Hita nakini na tabu na maridde kan. Ahado isini edde. Ikon Alkitabiyah do edde. Molo dang Alkitabiyah dang boy no ni edde ni huria i HKBP. Ikut sesuai itu doktrin ajaran agama. Molodak sesuai itu doktrin dang lakui di HKB, dang gabede nak pebuat aboni melodina. Tuhan, masihkah kau mau mendengar doaku? Tuhan, inna rupani. Tiada lagi nunga habis besude, inna dang bui. Alkitabiyah dungi sesuai itu doktrin. Napa tuluhon ikon teosentris berpusat tu debata. Kristosentris dan boy berpusat tu solma. Aku Tuhan hanya kau, Tuhan hanya kau, Tuhan dan lakui dia KBB. Ikon nyanyian umat do. Aduk sada-sada upamana Jehovah si parmahana udah kurang mana ngah alai pusat nitong go Jehovah. Anggodang marpusat tu Jehovah dang boy ni. Alani do edde ni HKBP ikut dia tu si HKBP. Asipata aka edde nuaing alani dia do guarraon idok kemai
ibadah alternatif inna. Engko samaralo tutur aku nang ibadah alternatif di HKBP. Mulong alternatif berarti nang macet do ngagagal ibadah hi. Misalnya pengobatan alternatif ngagagal betu dokter babinu metu datu iret tongi. Jalan alternatif dan buebe ngasuk kotusan ni luluan badalan nasi. Dang ibadah alternatif deh kayak jadi ibadah alternatif pun babui mamar goyang inul dan nebuti dan lakui. Iret to. Alani siam mulai danak ikon ajar honot tado edde HKBP. Iro asa diterjemahkan edde tai. Tuhata Indonesia. Badak pula nama duku dia akan nama terjemah honi akan standar internasional lui. Dangau terjemahan di buku deni HKBP sinu ainggah interlinear translation. Terjemahan kata demi kata. Alai dynamic interlinear translation do. Terjemahan na dinamis. Dak sokon sina jolo memang ang guna jolo tong edeni HKBP dangi. Ima edde air yang setetes tiada gunanya kalau terus menetes jadi air bahin na ba mekel maruas yetong. Dang abet tong ida saya hai. Dangi jadi ada igatti main na ida satagatti nuaing doh buku nyanyian HKBP. Jadi itu sekolah minggu pe kon dohono doi. Alana molo dang persoalan na generasi muda HKBP dang ditadabe edeni HKBP. Jala odo cikal bakal na manadikun HKBP muse. Ala sarupa do edde yatong, nga edde onak ka edde ni harismatik atong, nga ka edde ni kote-kote, itigi geleng. Bagabe kote-kote mamuse, peta costa. Kaida tongi. Pero kamu akan alau tu harismatik. Mereka tidak mengenal nyanyian HKBP. Mololomo rohani Tuhan 1020 sada manon edeni HKBP jala akan terbaik di satu pertibio dede. Dangaung bedisi pamana edeni sekolah minggu kingkong badannya besar tapi bebek kakinya pendek kina. Dangaung daksong ni edeni HKBP. Tangakku na metku lehoma tu debata bayi datong akada tabu-tabu edi. Oh kata Indonesia nih. Jadi tabereng macam deon. Ahado isini deon ima ipat orang godisi bahwa hita naposo ni debata. Abdi Jahweh ninna di hata Ibranina. Jala di hata Junanina di dokomaya dia konoi tu kuriu ninna dulos tu kuriu the slave of the Lord, the slave of God. Naposo do hita jara ala naposo ni debatado hita nang mungkin hita gabe debata dang mungkin hita gabe Tuhan buape moratta buape sangapta pe jabatat dang bui ikut terus do hita dulos tu kuriu naposo ni debata. Molo naposo ni debata hita berarti dang napunata hita. Napuna ni debata do hita. Ala na mulai terdidi hita tu bagasan goar ni debata ama anak dohto di Purbadia. Molo tabuan ni anak kota tu padidion. Berarti ya anak kota ngatu pasahat tu napuna goar tu dia ibana di didihon. Alesianu hudiri maho tu bagasan guarn debata ama anak doktor di Purbadia lapatan nganak punani debata ama anak doktor di Purbadia ho dang napunakku ho alani ko ramotak kudo ho goda ngokku ho asa dia tu si ho nilai-nilai na pinasahat ni debata tu kita ido dah. Jala kanok terdiri hita sudah nganak punana hita. Jala sudah nai hitai.
Ba secara sertifikat rupani akte ba nama ngalap perdihutani itu teh perdihutani sianu do inatta persuduk bolon ni inatta mahita natoras ni sianu opuni sianu mahita alai napuna ni debatado kita ikoni ngozotta mai dungi na paduahon isedo tuhatta na luar biasa do ibana do na patut dimuliakan ibana do na patut tadehon tapasanga ay na matabu-tabu niya kay diba nakikubigi deni amay pe ba nakupikir songo ni malo ni perserpongom marede alay so tumitormengkek kamu latihak kamu terus songo ni nion percisaw kon dang bosa na mabigyan na sida tsugari manang napigahali na sida marede ang gusto ko dito na kualitas na alay tarido ho rede muna na jago ate toy madak pula dia paserepon do roha ate guru ho kamu mamuse na jago siya nito asaw nang bosan halak mara ay alanido sa deba di huria dangi akayet de petong ikon songot-songon ede muna matong bigiyon mulu merminggu ibada ayong ko sipata tagi ni halak batahon na marede ulo do sipata per minggu na tok sa pilima kur alay tuksada pedangong na mermusmus etenaon ayong ko diba sa pitulu hali merdala-dala jol mo marede kurwekin na Rosia beribatu son marede inahanin na lau musay manatusan marede punguani na tong musay marede man alay itong nanggusada ite dangong mermusmus jek ko ibatasi do ede nga sa ay dua kur alay sa pala marede tormanta patok songo sinakim matong unang ito runi be ang kopola ito runi adang be terhupa pipit na mamataku to ay mapasang may sitro niku na may dia patut dimuliakan buasa patut di mana dimuliakan buasa iko pasangapod debata alana luar biasa di mana luar biasa do debata tai ala buah hamu kadongan alana ibana di dokod di hamu kadongan digijang di saluhut digijang di saluhut di mana ram alkal goim ram alkal samayim digijangi sudah na langit do mana lapatan na di tempat yang tiada terhampiri lau suape gudang ngehepengmu manuhor Sputnik dak tolak mutusi daong lau suape hebat di teknologi dia tinggal di tempat yang tiada di tempat terang yang tiada terhampiri di sini mana maha tinggi ninna high above all ninda di sude imana do natumibo inna dan tiada taranya maha kuasa maha hadir dia hadir di mana-mana maha tahu omniscience maha hadir omnipresence dan maha kuasa omnipotence maha kuasa di mana maha do imana alani ko patut di mana alani sotung lauro hatta manobba hagogon nasi ngunang jojodo hita tergoda lau manobba na asing imana dirokon na debata alternatif mai dakola ni bada alternatif debata alternatif ala buah persoalan na songon di konsep ni barita nauli di pangatusion di poda ni barita nauli bibeltai iya pasu-pasu ni debata dakola roy mana di baga sa bentuk na tonggi-tonggi na manis berkat Tuhan tidak hanya datang dalam bentuk yang manis misalnya hamuraon hagabeon hasangapon hahipason kemasyuran popularitas dakola di baga sa bentuk na tonggi mana
Boy doro pasu-pasu ni debata di baga sebentuk napait. Misalnya sahid, hapugusun, keterpurukan. Ay di suara ikut di dokot Tuhan Tuhan Yesus tu sisian nai. Manangi semana mangihutunau di suada homa dirina di porsan masilang na tuibana. Bere kamu mani perjuangan niya kadongatan na di Cilegonan. 20 tahun mengurus izin gereja dan boy. Ikolau mana sida tu serang. Dang nabi no to bi. Holan itol ninga sa dia pulang pergi. Doho targani pertamax mu se si buanon na. Satu serang. Basa dia madurung-durung nga muse. Habisi dang mungkin pola buanon na bontot na. Batar manga mamuse di serang. Sa dia musei. Bere kita mazurupani baru kilo ni. Bahwa itu adalah juga berkat Tuhan. Tuhan mengizinkan itu. Itu beda na tong malu tu paru kamu na asing dia mah. Bahwa Tuhan hanya memberikan yang manis-manis. Dewa-dewa na sida mga leon na manis-manis do. Molo arong napait karma dui. Hukumat dui. Angko di halak batak daong. Angko di halak Kristen batak daong. Berkat bisa datang dalam bentuk yang pahit. Karena itu apabila kamu menghadapi persoalan hidup, baru kilon sukut debata harus sakakmu di Tuhan. Harus sakakmu di Tuhan. Nanigilmu tuau. Ketaatan doakan asing. Idot tong. Alaniat tong. Dewa-dewa ni halahi diperlakukan untuk basongo tuyul lo tongi. Buama tuyul. Ikut dipareta doi. Buat jok. Hepengnya mata sianuan. Songon dagu-dagu hepengi. Ipareta doi tuyuli. Molorang itu riat tukot doi tuyulai. Angko di batat teraom. Songon nani ro kondisi Job ini. Baru kondisi Job. Kitab Ayub adalah kitab untuk mengajar orang percaya sepanjang zaman bagaimana menghadapi penderitaan. Ikira hamudo si Jobi jolmano mora di tanah us ngakong lo meraton. Real estate nyope gudang. Pertambangan nyope gudang at juga di songon waeng. Adong ko peternakan niyo di India tong. Babay ako kamu mah. Ibaga sasadari habis. 10 anak ko na habis. Ibaga sasadari. Alaya hidup ko ni mana? Debatana mga leon. Debatana mabuat. Pinuji magwar. Praise the Lord. Hindi mana musero petong. Jai ro musepa duahon. Ro Tuhan sukum masih bolisi. Ngabuay bereko. Naposokku si Zopinda. Hulik kuling gua katini hulik kuling. Ay di boto imana ro tergati omu doi. Ini mana? Jai buah maksumu inna di mata. Bahuji ma jo asa hubai jo sahit tu imana inna. Uji ma. Alai so tungi buat toho sana. Dang berhakko. Itu purum batung imana. Malah. Sarupa do konsep mi. Si pelebe guna hurok kona kitu inatai. Ayah hai dokon iman. Ay say turus do pebe ribada ho tau jauh baho. Pale-ale ama de bata say tornate ho inna. Ay ulo do bahaya sutungau kamu kainai songon itu amat tada. Jaga hamu ay si patak kainaon. Iko beres sudah setoran masa dengkan. Asal so beres setoran. Ay to repot do ate. Ay ngamekel ni percisau. To horora, hona do horo de bahalai. Ma. Jadi idokon. Ay martang yang go pehutu de bata, pale-ale ma de bata si tormate ho inna mana. Ay botul lo nariti go horo haonna. Molong ngata jalo na tonggi, tak patut jalo tanah pahit. Kita sudah terima yang manis selama ini. Ini baru kita terima yang pahit. Apakah kita tidak patut menerima? Itu toh. Jadi songonima di sana buat kadongan ala nido debatat taima debatana layak gue mana dipuji di segala waktu dari terbit matahari sampai terbanaminna.
Salileng-ileleng nga, forever and ever. Di segala waktu. Dan di segala keadaan. Lapatan na buah. Dakulat di gereja kita pasangat dewata. Unang nga tukulat di son. Unang gotong itiki maredde hita di merkur pani. Burju, say burju, ini mana? Bahola ni Jabi tori lopengin at tajabuna kan nga repot. Dang boy sungoni. Di segala waktu, di segala tempat, dan di segala keadaan. Alan itu hite ko patut bersyukur dalam segala hal. Sa Tesalonik 5:10. Bersyukurlah dalam segala hal. Give thanks to the Lord in all time. Give thanks to the Lord in all circumstances. Di segala keadaan. Di Psalm 120 pedo kodoi. Hodola Adonai kitop kile olam hasdo. Ninna di hati Ibrani. Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Kasih setianya selama-lamanya. Asini rohana, saliling-liling ngado. Alana memang diperuntukkan tuhi tadi. Alana hita di top pada watada kola 10 tahun, daw. 50 tahun, daw. Saliling-liling ngado. Padita jauh dulu 1000 itu pada watada kola 10 tahun, daw. Au nuay nga merumur 74 tahun. 8 tahun lebih mau naung peciun siapa dita. Alay nak pesongoni hubay do program 26 tahun naik. Be 26 tahun naik to. Asa 100 dangi. Ang giatung ileon ba mulo sa ileon ba rohana matom disi. Datung gabe pale ale okku tu hatai. Wasa nga hubay program jala hutanya ko deui. 26 tahun Tuhan. Neta buat songoni. Jadi kamu bebek kamu program muna. Dangi. Ay mulo na ngaong rencana niba. Ayah tanya konoton. Ay ang koholam mangat dong rencana niba. Sarapan, makan siang, makan malam. Bahola ditiki mangam may ba mertanya. Bagari dong at do. Nga mertupol na yung mamasu-masu na may manari Sabtu. Mertangiak pedang ngaong itangiak ko ni manay. To main na. Tadado yan non narana di. Ko tangiak ko not to do. Natabuan na mertangiak ko. Mulai bagi anak ko ni ba terpinagugo tangiang ibo. Ni dokong guaray. Asay torido ko salio dido bapakku. Nama ku disebut itu ni mana tuh muse. Asaong imoton na. Ay bahasa songoni tenang nga una merjami taon nuay. Ibu tahu kamu do rahasia ni? Na porsia dua wina tajabuk kita nyakut dua una na lau merjami taon. Ay terbuat aja kok ku jong-jong jolo-jolomu. Akan sangat buhamu so nangir-ngir perserpongon. Hola dala tuh hutamu naupe, hola mangaliwati jalur sutrai ba. Ngai mata ni ba terbiliak mulut ternganga. Serpong opang ningut do tunggu di. Itu ba. Jadi ido natabuan jala untuk jala ido tugas ni hita huria. Tugas ni huria adalah menjadikan warga gereja supaya dewasa di dalam iman. Asalam tang matoras di hapursiaun datu Yesus Kristus. Waduh asalam matoras ciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Di sude aras pelayanan, di huria, di rumah tangga, ciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Di pembinaan kategorial, ciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Buah menciptakan persekutuan yang kokoh dan mantap. Rahasianya itu saling percaya. Unang masih curiga na to. Saling percaya. Saling mendoakan.
saling menolong. Itu dah. So nakin o papulalu na marsahiti. Tanya ko na tong nakini na taburuta puwalo do situ nakin. Itanya ko na tong ka na marsahiti. Dak pulay guari ni ano papulalu ang guaw o papulalu na marsahiton. Berek kamu dia caron. O papulalu ba? Nga sa pele ito nita o papulalu halak na marsahit. Itanya ko. Dungi di pabua todong ngay mo sa itanya ko do hitanak hamunakin mamada di gereja. Saling percaya. Sempati curigai na tayo amatay nga repot kan. Amatay dicurigai na tayo. Ay na minggu ino pe huleo tu setoran. Buat setur habisin na. Nga repot be. Dangadong be persekutuan yang koko dan mantap. Bawa ama pertubuh di hapur siaw. Dangadong be. Saling percaya. Saling mendoakan. Dan saling menolong. Ni urupat dongat di hahurangan na. Itu to. Jadi lapatanda memuji pasangan debatadang fakultatif dakola di gereja. Jala di segala waktu dan di segala keadaan. Itu to. Dungu muse na beriku muse tuhatai debatatai ko patut do dimulika buasa. Alana ipa tutoru ibana do dirina. Mamereng langit dohot tanoon. Jadi sutuk tabereng dihita do langit titibo. Anggo di debata itu runa dope. Bereng dohot tanoon. Ipa tutoru dirina. Songon natar surat di Filipi 2:7 lui. Di patutoru do dirina. Dia mengosongkan dirinya. Dan dia taat sampai mati. Asa buah, asa mengulu hita. Asa dipalua hita sia dosa dohot akibat ni dosa. Sia nido hita dipalua. Jadi ido hama karongan. Imana tersurat di Filipi. Roy bana palua dirita. Alabwa karena dia memihak kepada orang miskin, orang yang hina, orang yang lemah, orang yang terpinggirkan, orang yang ditindas, orang yang tidak diperhitungkan. Tuhan memihak. Tak kalau berpihak Tuhan tai, alai dia mengangkat. Ayo engkau berpihak, kalau dak terbain nama nangaha. Sinai roh aku ba merek siahay ba. Huna gila bui mana puang alai mebiro puang. Pason kutu mana daw. Ang kui mana sampai mati tersilang go Yesus. Dia memihak. Jalahita pe hamu kadongan. Husukum mazuhita nuaing. Sede-sede. Ibaga sarrohat tamatalusi. Ay hiado ibayak ko dirim. Tinggal di serpongon. Najolo. Takkuboto rupani manak piga prosek kita na rosyak kitaan. Tarbuay mangulut di hitaan. Bangirido ba? Ay huingot dope. Ala magudang ilagubuti doon. Napugusan at tungamukku. So sudat anak ko niya mukku pe sasang-sang zebut. 15. Audo anak tertua. 15. Bapak. Ahay. Hepeng coba pa nang manuhur buku. Alanggap boina. Nangalanggap bo na ibay suru. Ala dangok kepeng. Dangok kepeng. Alanggap boina. Hape anak kota hita mama boto. Ngata tuhor Kentucky Fried Chicken. Olo do duari odang nang gui ido iti. Ngata tuhor doho pizza. Ikotok sulengan. Ini mana do pemuse. Hape hita. Ningot do piti ke SMP ba na beruon. SMP kaletsada. Ay ti SMP hami dangon go fe marsipatu kakayab bo. Jai siap pitu bosyo merdala pak matula gubuti. Kaki ayam. Tuas pali ina mamohmi meradu gurgur roteron deba tong ari nai gurgur. Alai dang ni hilalai ni dege do tok teri dang agya boa. Mulak sa sekolah marsiada pari na iba tulu halak matong. Asa boy 2 halibe sa minggu dangi.
Hari Senin tu mai, hari Selasa tu dongan. Tolu matong. 2 hari bisa minggu. Jadi ni pilih madongan ni ba nagumogo. Unang gabi-gali, anggona gali-gali, tong barang na sa ubibuga sodang. Saya marsiara pari, tarromay nung iba. Ibu ang mates manis. Ibu ang mapuhul-puhulod 2 biji. Ako nga inamatabuni. Hapay no kita di so. Tinggal di jabu gerong. Air tinggal cer. Lampu tinggal tek. Tek hindi tergalak. Asa sungon na ngali. Situr na muse. Asa sungon na. Tabo na meridion. Ni ba iner panason. Ijabu muna do yang jabu na mirangok sungon ni. Tarsingon na majuy. Kan luar biasa. Huingon do peda beru di jabu ni puku. Molo lau tu jabu ni puku. Ina meta buna toktar. Utabu di bani mana lopan ya tuk tua wetong ala pahupuna. Jadi makaliangi sapa rohami. Sapa piring siana hari siak kau. Belgabe marhaliang mai. Jauh puku boru na jukatan. Itiop mai habirang. Ahon. Gula mau kapele betuo. Ilabung ya haon ngaung lili. Pai alang ina. Jadi buat coba pa udah ku jotong. Ikon idogin lo nahon. Dang boy luka baru idila buti. Ina. Rona burku tiop ina. Idogil asa sonong acimai inna mabuti. Molo pola baluti ki kanoni torilo tako. Bereng. Alai sonari kita di son. Nggak diangkat kita. Diangkat. Mertulu 100 tahun, menurut salah 250 tahun perjolo lebih maju Jawa siat Tanah Batak. Perjolo do halak Jawa menada pendidikan kita. 250 tahun. Menangidian we kalak Batak ini majago-jaguna, apalagi kepengacara do dia segala macam. Asal dohot halak Batak go indai terkahitir pengacara nasi. I pare itu betul-betul. Alani do asa songonira biar dia kadongani jong-jong gereja icilegonan. Tatu si mabirre. Tersengon namai. Alai lapatan na buado. Ala berpihak kode bata tuna pogos, tuna tertindas, tuna lea. Hidak kanok pinaluana naung madai berkat ni Tuhan ikom berpihak mahita tu ibana. Berpihak mahita tua kahahang gini Kristus. Ay di Matius 25 ayat 41 45 di penghakiman na terakhir hamu kadongan ide sukun. Ide komatu kana porsiai. Roma hamu kana poso haposan. Ay di kimalea di lo kau mangan. Iti kimaua sau di lo kau minum. Iti kitarhuru ngau roro hamu dulu au. Iti kimarsahit tamu au idulu hamu du au. Jadi Roma kanati rohaon. Tuhan, ay sadi hari ho malay huleo kay mangan. Sadi hari ho mauas huleo kay mainum. Sadi hari ho iterhurung hudulo hami ho. Nasa na binay muna tua kanggiku na meton na tua uri. Jadi tua kanazahati ay ko Jesus. Yari parhumani. Lao mahamu akana sosiulahon na sujadi. Iti kimalaya udang ilok kau mangan, iti kimaua sa udang ilok kau minum, iti kimarsahi tau udang ide uluhamu, iti kimatcay marau udang ilok kamu ulus dia. Sadi hari ho male, sadi hari ho mauas, sadi hari ho matcay mara. Nasa binay muna tuak kanggiku na meton, naso binay muna tuang giku na meton, hape boy do ba enommu, dangi bek kamu datu audi. Luar biasa. Alani hita nok pinaluan ni debata buama. Iko berpihak go hita tuaka anggini Jesusi. Molo mamora ho urupi na bugus. Mesugo tak kudok kudi. Awang kudo nganak tong nganaik alparti mana. Ina mebegak ni mobil lo. Dungi di persimpangan di berengi mana ma polisi cepek. Tuk sampai hati di mana ma beboti rupa ni leo. Tayo na buharo.
Ya binaikian. Sa guri-guri per 500 ani. Dia lupa hani paling budi sidalian di mangalean. Itu dah. Itiki berjabat aku itiki dengkap pangkakmu ayomi. Akan aso merjabatan ini unak pa biar-biar. Ay sipata nama luat dua kacol mau dipelintir segala sesuatu hi asa gabi hepeng. Ay bahaya nih. Tang denggani. Mulu gogoho urupi nagali. Asa mua, asa bersyukur nasida. Jala berak kita marison bahwa kata terakhir mulu pasu-pasu ni debataro di bagasa bentuk napaet dohok natonggi berek kita mah kata terakhir dang napaeti. Mulu marsahit toposa sahib mu ingot dang sahib mi kata terakhir. Molo di bolu soha matean, dak kamatean kata terakhir. Molo tertindas so, dak penindasani kata terakhir. Ahado salom, damai sejahtera do. Alana rancangan di debata, songona tersurat di Jeremia 20 ayat 10 sadai. Rancangan Tuhan kepada orang percaya bukan rancangan kebinasaan, tapi rancangan damai sejahtera dan menyediakan kepada kita masa depan yang penuh harapan. Nunga dibigi hoja mitaon. Nunga dibigi hoja mitaon. Aha mapatu paumuan nodo sugut. Di pasu-pasu debata mahita. Amin. Mau lihat ma di pasar rohanami Tuhan mak perdengkan bahasa di paingot todo hodo na tutu si tutu na patut pujiot di nguluon. Ay pergogo na suhatu dosa doho. Namian di natiur jala na soha na so tertopot agia manangisi. Nunga di pera di hodi hami ali Tuhan masa depan na cerah. Ay rancanganmu di hami rancangan damai sejahtera. Leom ma di hami ali Tuhan pangatusion. Doh pakanguluhonoton bahwa dang si taonon parukilon sahit hapogoson kata terakhir na di pera di hodi hami. Alai salom damai sejahtera ngolu na mermutu ngolu na hipas ngolu na mamora ngolu na manoktong di bagasa Yesus Kristus do. Leo mas semangat na songoni di hami ali Tuhan. Asa tahu hami mamuji pasangat po marhite-hite sikap doh pabainan nami maradupon aka anggim na mardangol na lea doh na pugus marhite Yesus Kristus. Amin. Tajak kumahatan ni debata marid dehita huhut papungu pelean mangurupi HKBP Cisau. Suhon, pagudi, panasi,
Alay de batama namin na di banua gijang horo haruruan di saluhut silelodo nasa ulibasa na maulutus. Hupa sa tami asyan na niliom mitu hami pelean nami tuho say jalo may gebiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asaw parasyak kami pelenok pati bulhok karajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni sileliom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajaw mo. Say saw malomo ni roham di banu tongosong na di banua gijang lehom matuhami sa darion hanguluas siya pari. Say sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami siyan pangago. Ay ho. Hamuhurian na hinolo ni haholongan jala na tinubos ni Tuhata Jesus Kristus. Mulak mahamudi baga sa dami. Jala-jalo hamu mapasu-pasu siya debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hom madame na tutoddim.